geleneksel olarak kullanımında hanımlara takı olarak kullanılanlar var. Kazaziyenin başka örneklerini görüyorsunuz. Sadece takı olarak değil, böyle işte fincan altlığı olarak, fincan buraya kahve fincanı koyuluyor. Fincan altlığı olarak da kullanabiliyoruz. Sümele Manastırımızda, Atatürk Köşkümüzde, dağlarımızda, yaylalarımızda, yeşilimiz, denizimiz hep beraber şehir içindeki şu anda bulunduğumuz farklı inançlara ait inanç merkezlerimiz olmak üzere hep beraber güzel bir şehre gelmelerini istiyoruz, bekliyoruz. Tabii Çin Halk Cumhuriyeti vatandaşlarımızı Trabzon'a bekliyoruz. Trabzon onlar için uyumlu bir şehir, mutlu olabilecekleri bir şehir.